Chwaraeon RHCT yw'r garfan datblygu chwaraeon ar gyfer Rhondda Cynon Taf. Wedi heriannu gan Chwaraeon Cymru, mae'r garfan yn arbenigwyr datblygu chwaraeon i'r fwrdeistref sirol. Maen nhw'n cynnig siop un-stop llawn chymorth a gwybodaeth i unrhyw un sydd eisiau cymryd rhan mewn chwaraeon neu ddatblygu chwaraeon yn y gymuned. Mae'r garfan yn gweithio gydag unigolion a sefydliadau sydd eisiau datblygu cyfleoedd chwaraeon a chynyddu nifer y bobl sy'n cymryd rhan mewn chwaraeon ledled yr awdurdod. Mae trefnwyr chwaraeon iau yn cefnogi ysgolion i ddatblygu gweithgareddau allgyrsiol newydd a chyffrous i ddisgyblion, gan gynnal gwyliau a chystadlaethau misol a lansio rhaglenni fel Little Champs a Play to Learn. Mae swyddogion chwaraeon yn y gymuned yn cefnogi clybiau chwaraeon newydd a phresennol i ddatblygu cyfleusterau, cyflwyno ceisiadau am grantiau, ehangu aelodaeth ac i ddatblygu trefniadau llywodraethu mwyn dod yn gadarn, yn gynaladwy, yn ymarferol a gweladwy. Maen nhw hefyd yn gweithio gyda'r cyrff llywodraethu cenedlaethol i ddatblygu a gweithredu cynlluniau newydd gan ddarparu rhagor o gyfleoedd chwaraeon. Mae swyddog chwaraeon anabledd yn helpu i ddatblygu cyfleoedd chwaraeon cynhwysol i bawb, ynghyd â chefnogi clybiau i gyflawni statws in-sport. Mae'r garfan hefyd yn gweithio fel gwasanaeth gwybodaeth i unrhyw unigolyn sydd eisiau dod yn heini. Gall y garfan ddweud wrthoch chi lle mae eich clwb chwaraeon agosaf a helpu i ymuno. Dyw'r holl bwyslais ddim ar gymryd rhan mewn chwaraeon yn RHCT. Mae'r garfan yn awyddus i helpu unrhyw un sydd eisiau gwirfoddoli yn y gymuned. Mae chwaraeon RHCT eisiau cael mwy o bobl yn fwy heini, yn fwy aml. Meddwl am chwaraeon, meddyliwch am chwaraeon RHCT.